toi, maudit, espèce de sale porc. Chut, ne crie pas. Pour la douleur, on s'en sert sur les champs de bataille. Hugo. Je suis désolé. J'ai rien pu faire. C'était le plongeon ou la mort pour nous deux. On doit aller le chercher. Le comte sait de quoi Hugo est capable. Il faut le retrouver avant qu'il... qu'il ne fasse souffrir encore plus. Partons. Sophia et Lucas sont partis devant pour trouver des chevaux. Serre les dents. Je sais. Accroche-toi, ça fera vite effet. Le comte, il a dit quelque chose? Tu lui as brisé le cœur et maintenant il veut la guerre. Il compte utiliser ton frère pour conquérir le monde. Il ne restera plus rien à conquérir. Je sais. Sophia et Lucas? Secoué, mais ça va. Le garçon, c'est lui qui a nettoyé tes plaies. Il est doué. Ils sont partis trouver des vivres à l'épave. Oh, je suis si heureuse qu'ils soient en vie. Ils seront contents de... Par ici. Viens, doucement. Ne va pas rouvrir cette blessure. Oui. Je crois que ta potion commence à agir. Quand je pense que j'aurais pu tuer cet ordure de comte. Tu ne pouvais pas gagner ce combat, Arnaud. Il est foutu. Il naviguera plus jamais. Un bateau, ça se remplace. C'est la mer qui compte le plus pour Sophia. Tu comprends? Concentre-toi sur le plus important. Avant de le perdre. Merci. On va le retrouver. Parle comme un vrai chevalier, Arnaud. Non. Décidément, vous n'arrêtez pas de me surprendre. Où est mon frère, espèce de salaud? Il va rester en lieu sûr. Jusqu'à ce qu'il soit prêt à servir. Jusqu'à ce qu'il voie ta tête dans un sac. Jusqu'à ce qu'il sache que ce monde doit brûler. Arthur! Je m'occupe de lui. C'est hors de question. Écoute-moi un peu, tête de mule. Pourquoi? Pour que t'aies droit à ta petite vengeance? Pour que tu puisses sauver ton frère, je vais lui faire avouer où est Hugo. Couvre mes arrières et reste en vie. Ce chien est à moi. Tuez la fille! Vous allez mourir! Pourquoi cherchez-vous tant à mourir?
s'est livré à la Macula. Marseille. T'as amené l'enfant à Marseille après ce qu'il a fait à ta foutue île ? La ferme ! Je voudrais le nécessaire. Ouvrez les yeux ! C'est trop tard ! Maintenant, tout le monde est condamné et il... Arno ! On doit partir, vite ! Vous ne partirez nulle part ! C'est quoi cette saloperie ? Pauvres idiots ! Affrontez la vérité pour une fois ! C'est votre dernière chance ! Je vous tuerai tous s'il le faut ! De cette sorcière, Arno ! Pour remplir le vide laissé par ton fils ! Lui ! Son sang est sur tes mains ! C'était la guerre ! Tu nous as abandonnés à l'ennemi ! Mais tu peux te racheter ici et maintenant ! Fais preuve de noblesse ! Pas cette folie et laisse partir le garçon. C'est la folie qui fait tourner ce monde. Mais je réglerai ça à ma façon. J'ai envie de te tuer. Mais je vais te laisser juste assez de souffle pour me dire où tu as caché Hugo. Oh, d'arrogance. Monseigneur, il faut évacuer. Non, finissons-en. Tuez la fille. Elle essaie de tous nous sauver, sale fumier. Guider mon bras et nous mener au jour radieux. Elle est morte. Elle était la seule chance que ce monde avait. Maintenant, ma chenille. Nous vivions en paix. Mais vous avez tout détruit. Tout ce que j'avais fait. Imbécile, tu as tout détruit toi-même avec tes mensonges. Ta technique est tellement grossière. Tu as passé trop de temps à t'entraîner avec la racaille. Ces hommes étaient meilleurs que tu ne le sens jamais. Tu es trop vieux, Arno, trop vieux pour te battre! Et toi, tu n'es qu'un chien trop stupide! Amicia! À toi! C'est terminé! Qu'est-ce que je peux faire? Arrête de beugler. Pardon, je... Je t'en supplie, non. Non. L'heure est venue. Et... tu m'as permis de finir en beauté. C'est un bon petit gars. Ça tuera le soleil. La nébula. Joli coup.
vieil imbécile. On te doit tous beaucoup. Elle est partout. Les rats vont tout envahir. Il a rendu sa sentence. Tu crois qu'on a encore le temps ? Quelle importance ? Allons-y. Laisse-moi faire. Je vais prendre les rênes. Il faut bien que je m'occupe. Ça, je dirais. Amicia, tu te sens bien ? Non, j'aurais pu. Tu n'aurais rien pu faire. Je ne sais même pas comment tu tiens encore debout. T'as fait tout ce que tu pouvais. Il le savait, Amicia. Sans compter que tu lui as donné ce qu'il désirait le plus. La mort, tu comptes ? Non. Quelqu'un a aimé. Un vrai but. Oui. Il a sacrifié sa vie pour nous. Je ne le laisserai pas être mort pour rien. Trouvons vite où est Hugo. C'est le souci. Marseille est une sacrée grande ville. L'explosion de Nebula a dû laisser des traces. J'ignore ce qui se passe là-bas. Mais Hugo doit se trouver à l'épicentre. Comment peut-on savoir s'il est encore vivant ? Il y aura des signes. J'espère. Waouh ! Ce genre de signe ? Oui, c'est lui ! Mais ce n'est pas de très bon augure. C'est quoi ce bruit ? Ça vient de la ville ! Ça vient du sol ! On la trouve et on file. Courez ! Il s'est passé une chose terrible en ville ! Quoi ? Qu'est-ce qui s'est passé ? Fuyez dans les collines ! Non ! Non, père et mère ! Trouvons une barque ! C'est quoi ces secousses ? Assez ! Les portes de l'enfer se sont ouvertes ! Marseille est perdue ! C'est le choix ultime de la Macula. Un instant ! Nous sommes tous tannés ! Il faut faire demi-tour ! Il faut retrouver maman ! Lève-toi ! Je t'en supplie, lève-toi ! Je veux pas ! Ma chambre ! Il le faut ! On a besoin de plus de monde ! T'es sûr que ça tiendra ? Marseille ! Ils sont en train de barricader la porte. Pourquoi ? Parce que ces secousses viennent de l'autre côté. Les gens encore à l'intérieur ! Ils sont déjà morts ! Continue ! Qu'est-ce qu'on fait ? Il y a une autre porte plus loin, mais ces bottes de paille sont sur le chemin. Attendez ! On a ce canon ! Tu sais t'en servir ? Mais j'en sais rien ! Attends, tu pousses là ? Ça doit être ça. J'ai compris ! Je crois ! Alors vas-y ! Thank you.
Hugo. Sophia, par ici. Est-ce que ça va? À ton avis. On y est. Je ne connais pas Marseille. Oh. C'est vraiment charmant, cette saison. Allons retrouver mon frère.